Yeej puab qaib ntxwg lawm tswv kim leb lawv tias nrog peb noj tshais na yom. Yeej puab qaib ntxwg na. Muab cub tau, muab ci tau muag muag. Muab cub tau muag muag na, nrog peb noj na. Kuv noj thiab. Tuaj tsis lej yom. Yeej puab qaib ntxwg na. Qaib nguag na, qhov twg qaib nguag kuv Nplog li ntawd na. Noj lawm. Noj puas qab? Qab mas kom kuv noj li no. Cov phooj ywg nrog kuv cov txiv tub noj tshais, lawv noj su. Hnub no ces vas xaum na. Sab sab ces sawv los, hnub no ntawm peb no los xaus no loj mus tsis lab toj loj. Ces noj nqaij xwb tsis muaj zaub na. Nqhis zaub tab sis tsis lab mus yuav zaub noj li, xaus no loj. Ces noj nqaij xwb na tag kis no. Noj nqaij thiab noj qe thiab mov. Nrog noj mov cov phooj ywg. Sawv daws noj ua ke os. Peb noj mov ua ke os. Nqhis zaub tsis lab zaub noj. Ua ke na, hnub no na. Noj sawv los ces tsis ua tsi, sawv los cub ob tug ncej puab qaib ntxwg, qhav qaib nguag yom. Peb noj, muab tsis noj na. Cov no cov kua txob zaub txhwb. Noj nqaij qaib ntxwg. Peb noj ua ke os cov phooj ywg. Laj laj tos vas xaum vas thiv los ntsib nej li os cov phooj ywg. Kua txob na cov phooj ywg na. Khwv khwv ces nyias mus nyias, txiv mus sawv ntxov niam mus tsaus ntuj ces tsis tau ntsib nej na. Es tag kis no thiaj rov los ntsib nej dua cov phooj ywg es noj mov ua ke na. Maj los ntsib nej li os, xav pom nej kawg. Nej cov nyob peb chaws Los Tsuas, los tuaj nrog peb noj ncej puab qaib ntxwg, teb chaws no loj tiag tiag li na. Ib tug ncej puab xwb mas loj li loj na. Ob leeg noj ib tug tsis tas, ob leeg noj ib tug tsis tas na. Thiab mas peb tseem cub leej twg noj tau kev mus tsis yog npas tej tom tej tshav puam. Los peb noj tsis, hnub no vas xaum na, ces peb xav tias yuav tsis cub ncej puab qaib ntxwg noj nrog mov thiab yuav hnyuv nqaij Meskas coj los ua rau ob tug me nyuam noj na. Los peb noj na. Puas qab na? Qab kawg li. Puas muag? Tus ncej puab. Muab cub tau muag tshaj plaws li na, mus nkaus li muab tsaws na. Qab tshaj plaws. Lawv ua qab qab, lawv yeej rau tus tsav yam, lawv yeej muab qha zoo ces koj cia li coj los cub noj xwb na, ces tsis txhob rau txhua yam rau hauv li lawm, yeej qab kawg kiag li lawm. Es lawv tseem, cov txiv tub tseem noj mov ntev os, es sib ntsib no na cov phooj ywg. Es ib chim peb ho muaj dab tsi los peb mam ho, peb noj dab tsi peb mam thaij rau nej sawv daws nrog peb saib nrog peb noj na. Es sib ntsib na. Sib ntsib os, hais ua tsaug mas. Ua tsaug, noj puas qab os? Neb noj nqaij puas qab na? Qab los? Sib ntsib cov phooj ywg. Sib ntsib os. Kuv los tshaib tshaib plab li thiab kuv pab noj mov thiab. Sib ntsib cov phooj ywg. Es ib chim peb mam li ho ntsib nej dua na.